Madam, misie, bonswar. Bann tit sa zournal la: program gouvernmantal pou konstrir 12 000 lozman, konstriksion 900 apartman inn koumanse dan Coromandel. Premie Minis Pravind Jugnauth dir ki pou konstrir bann lakaz dan tou le 20 sirkonskripsion Moris. Mauritius Telecom ena enn nouvo board. Premie Minis dir ki avek nouvo lekip ek nominasion nouvo CEO, se enn nouvo depar pou sa konpagni la. Premie test run Metro Express ant Phoenix ek Curepipe finn fer zordi. Pe estime ki anviron 55 000 pasaze pou fer traze Port-Louis Curepipe, enn fwa ki sa lalign la pou koumans opere. Promouvwar lintere bann tifi dan sekter ICT, se swe Kobita Jugnauth, epouz Premie Minis. Ti ena remiz pri pou bann meyer proze Girls in ICT Bootcamp 2022. E deor, komite bann exper l'OMS lor variole du singe pe zwenn zordi pou determine si se enn irzans de sante piblik nivo internasional. Konstriksion 900 apartman inn koumanse dan Coromandel, zot pou pre an zin 2024. Sa proze la fer parti program gouvernmantal pou konstrir 12 000 lozman. Premie Minis ti sir plas zordi apremidi pou enn site visit. Pravind Jugnauth inn dir ki bann lakaz pou konstrir dan sakenn bann 20 sirkonskripsion Moris. Bann lezot travo pou koumanse dan bann mwa ki pe vini. E dan Coromandel, zordi apremidi, Premie Minis inn komant demision board Mauritius Telecom. Pravind Jugnauth dir ki avek nouvo lekip ek nominasion nouvo CEO, se enn nouvo depar pou sa konpagni la. E touzour a enn kestion lapres, sef gouvernman inn dir ki par so bann komanter, depite Joanna Bérenger inn atak tou bann relizion. Nou ekout li. Sa, si nou trouv enn board Mauritius Telecom inn rekonpoze zordi. Wi, be, ou kone, apre le depar du CEO, nou panse ki ti bon ki nou ena enn nouvo depar osi pou le Mauritius Telecom. Personn o nivo du board, personn pa blame, hein. Se pa parski ena kiksoz, se nou le ki nou met enn nouvo lekip. Donk, parski ena enpe travay ki bizin fer mintnan o nivo de MT. Donk, nou les sa nouvo lekip la kom enn nouvo depar, les zot fer zot travay. Dayer, pou ena enn nouvo CEO osi, ki'nn fini aksepte pou pran la relev. E se kelkin ki ti pe travay a lexteryer e li pe kit so pozision laba e li fini aksepte, li pou, donk, mo panse le 1er, lafin, le 1er out, mo krwar li pe pran so pozision. Savedir, an okenn ka, se enn motion de blame pou lansien board? Non, pena okenn motion de blame pou lansien board. Sertennman pa. Me la, ou ve dir, li pa normal ki enn board revoke koumsa? Pa'nn revoke, li pa'nn revoke. Zot tou inn dakor pou zot step down e ki nou met enn nouvo lekip. Pena, pa finn ena okenn revokasion. Si enn mo sur la démission du Chief Fiscal Officer, nou kone li enpe sou le feu de protokol. E sa, ou bizin dimann li, ou dimann mwa. Li demisione, ou dimann mwa. Enn manifestasion yer. Lopozision yer devan parlman. Se bien. Mo les zot fer seki. Ki mo reponn? Mo reponn, mo an plas. E mo kontign fer mo travay. Lopozision o parlman mintenir ki finn ena de let ki pa finn Marshall Survey, me mo'nn ekout ou repons, ou finn dir, ou finn mintenir ki dan lalet di 12 avril, Marshall Survey ena bann lezot prev ki dir ki lansien CEO di Mauritius Telecom ti okouran. Sa konn enpe ki bann Wi, be, get sa, ena enn lanket lapolis ki pe deroule, mo pa pou kapav vinn kont-gout, vini, vinn dir ena tel prev, tel prev, tel prev. Mo krwar zot bann zournalis sevrone, zot tou, zot konpran, zot apresie, e mo krwar zot pou dakor ki, gete, les mo dir enn zafer. Deza, o debi, mo pa ti pou bizin, mo ti dir, mo pa ti pou dir e mo pa ti pou fer sertenn revelasion an term de sertenn informasion ki mo'nn kominike. Me mo'nn bizin fer li parski inn ena tro boukou demagozi, tro boukou foste, e sirtou kan li vinn de enn ansien CEO de Mauritius Telecom. Right? Letan Li'nn akiz mwa ki mo'nn fer enn zafer ilegal. Kom enn sitwayin, kan enn dimoun, sirtou pe akiz enn Premie Minis pou fer enn zafer ilegal, mo ti atann ki li al fer enn deklarasion lapolis e les lapolis fer lanket. Non, li pa'nn fer sa, mo'nn donn li letan. Lerla se mwa ki'nn al fer deklarasion. Parski li'nn akiz mwa de bann zafer ki fos. Mintnan lapolis pe fer lanket. Lanket pe fer, les mwa gete. Ou kone, mo pa pou repet seki mo'nn deza dir, me parski ou'nn poz sa kestion la, mo pe redir li. Alor, li, lor radio, li'nn dir li ena bann prev irefitab, li ena, ki li ti pou al devwale dan media, et cetera. E finalman, mo pa'nn trouv bann prev irefitab ziska ler, me de tout fason, a lapolis, mo'nn get seki lagazet inn raporte, hein, seki so avoka inn fer enn deklarasion a lapres, inn dir li pe gard so drwa o silans. Me kot sa bann prev irefitab la, si li pe gard so drwa o silans? Me selman mo kone ena sertenn bann masinasion ki zot pe fer, zot pe rod konplote pou, kouma dir, rod zet labou lor mwa, me ou kone, les letan fer so travay, nou a gete. Letan pou fer so travay, nou a trouv ena bann verite ki pou sorti pli divan. Lerla nou kapav plis zize. La, pou lemoman, les lanket la fer e nou pou ariv a enn konklizion. Me kikfwa, kan ou trouv enn Chief Technical Officer, si ou permet mwa revinn lor sa, kan li vinn dir dan so let de demision ki se pou bann rezon, Andre, pou li so pe despri ki li pe bizin demisione. Ou kouma ou... Seki inn frap mwa, ou kone, li'nn dir mem mo ki le ex-CEO inn dir. Li ena bann values. Wi. Me nou pou gete bann values la kot ti ete, kan inn fer sertenn zafer. Ena sertenn osi dan bann manm de lopozision pe dir ki sa Chief Technical Officer la, kikfwa finn sibir bann presion pou ekrir bann kiksoz. Zot pe dir. Me ki zot pe dir? Les nou gete, les seki inn fer bann alegasion, tousa, les va fer lanket, lanket va determine. Misie le Premie Minis, wi, ou pa'nn finn fer okenn deklarasion lor pozision Anna Bérenger ki ti mete kont ou, enn komanter lor sa? Bon, be, bizin fer komanter lor la, se telman infek de so par pou vinn atak relizion, e li pa'nn atak enn relizion an partikilie. De par sa bann kalite komanter la, li finn atak larelizion an zeneral. Li atak larelizion de tou kominote. Se vreman inkrwayab. E omwin, le minimum ki li ti bizin fer, li ti bizin prezant omwin enn eskiz. Enn kestion revenan a Maurice Travel, Misie le Premie Minis. Ena bann rimer, ena bann personn ki dir ki lansien CEO ti pran enn politik de peti kopin, peti kopin. Eski ou ena sa informasion la? Non, mo pa le fer komanter lor la. Sa, gete, lakoz sa, nou ena enn nouvo board, les le board va gete. Mo les a Mauritius Telecom, zot le nouvo board pou deal ek tou bann zafer ki nou tande, ki ena, si ena ninport lezot alegasion ki pou ena. E o nivo Mauritius Telecom, eski ena bann sanzman ki ou pe swete ou? Non, me kifer ena enn nouvo board? Se nouvo board la, zot gete ki sanzman si zame ena. Si tou lopozision pe revinn lasemenn prosenn avek bann kestion o parlman, pare pou reponn tou bann kestion ki... Wi, kom, get sa, parlman se le parlman, kestion poze, nou a gete. Board Mauritius Telecom finn donk rekonstitie avek nominasion Maxime Sauzier kouma nouvo chairman. Kat lezot direkter board se Anand Singh Acharaj, Kritananda Nagiredi, Mario Alain Chung Ching Asiu e Nirmal Sadul. Pou rapel, sink reprezantan board parmi ansien chairman Nayen Kumar Bala e kat lezot manm parmi Dhiren Debi, Dev Manraj, Kosiram Kona ek Ramesh Bhikhoo finn demisione yer. Premie test run Metro Express depi Phoenix ziska Curepipe inn fer zordi, lor enn longer 7 kilomet. Premie traze la finn bien pase. Lavil Vacoas ek Curepipe finn donk akeyir metro pou premie fwa zordi. Minis Ganoo dir ki anviron 55 000 pasaze pou fer sa traze Port Louis-Curepipe la, enn fwa ki sa laliny la pou koumans opere. E depi so lansman, Metro Express inn akeyir plis ki 8 milion pasaze. Girls in ICT Bootcamp 2022 depi National Computer Board finn atir enn bon partisipasion bann kolezienn. Se enn inisiativ gouvernmantal avek kouma objektif devlop zot lintere dan robotik ek kodaz informatik. Finn donk rekonpans bann meyer proze bann etidiant. Ti ena enn seremoni zordi dan Caudan, an prezans epouz Premie Minis Kobita Jugnauth, ki finn met laksan lor linportans promouvwar ICT kote bann tifi. Bann gagnant du Girls in ICT Bootcamp Award 2022 finn et rekonpanse o Caudan Arts Centre an prezans lepouz du Premie Minis, Kobita Jugnauth. Bann kolez ki finn prime, se le Pamplemousses SSS, Queen Elizabeth College, Sookdeo Bissoondoyal State College ek la Sodnac SSS. Check this out. Organize par le National Computer Board, lakonpetision ti miz lor lakonpetans informatik de bann partisipant, sa apre enn formasion an robotik, an inpresion 3D ek an coding ki finn dispanse par le NCB. Madam Kobita Jugnauth finn sezi sa lokazion la pou ankouraz bann tifi pou opte davantaz pou bann TIC. What is your name? My name? I feel supercharged. Avek enn sel bootcamp, nou trouve ki nivo zot finn kapav arive, e sa li ankourazan pou le fitir de bann zenn fi ek de bann madam dan le domenn de la teknolozi. E ena enn gran potansiel, mo ankouraz zot rant dan sa domenn la, pa panse ki ena ninport ki baryer parski zot bann tifi, zot tout osi bon ki bann garson e zot kapav reisi osi bien. O total, 145 zelev de 36 kolez finn partisip a lakonpetision. Bann ki finn prime finn koz enn bon lexperyans pou lans zot dan le kreno. Ena boukou tifi zot ezite parski li enn field ki dominated by men, but mo panse zot bizin ankouraze par sa ek partisipe osi. De nos jours, dan lavi kotidienn, teknolozi deza partou e biensir, mo ankouraz bann tifi a pran par dan sekter teknolozi, li vreman inportan e li pou ed zot dan zot lavi, fer enn karyer mem. On a appris beaucoup sur le coding aussi, ça a été vraiment intéressant aussi. Et ça nous a motivés beaucoup à choisir notre carrière dans le futur. Se sa teamwork la, se sa spirit la ki fer nou zordi arive. Si zordi mo la, se gras a mo bann kamarad, mo bann profeser, mo paran e mo rekter, Misie Ricard, ki la. Donk, mo remersie infiniman sa bann dimoun la. Egalman prezan sir plas, la vis-premie minis Leela Devi Dookun-Luchoomun ek le minis Deepak Balgobin, ki finn abord bann inisiativ gouvernmantal pou permet a bann tifi pou ena enn meyer akse a bann TIC. Se dan sa loptik la, selon li, ki le Girls in ICT Bootcamp finn lanse. Se program, li le trwaziem edision ek li pe kontigne an vi pou ogmant lintere de bann tifi pou bann filier STEM, swa lesians, lateknolozi, linzenieri ek le matematik. Dan kazern santral zordi, komiser lapolis finn adres li a lapopilasion morisienn. Anil Kumar Dip finn denons bann kritik ki sertin dimoun pe fer kont lafors polisier e li finn exprim so soutien e so solidarite anver bann polisie. Li finn osi invit popilasion kolabor avek lapolis pou ki ena lord ek lape dan pei. Mesaz komiser de polis a lapopilasion morisienn, li swiv bann levennman ki finn ena se dernie zour. Anil Kumar Dip finn koz lor bann dimoun ki pe degrad limaz lapolis. Nou finn remarke ki ena bann dimoun san okenn rezon valab, oubien pou bann rezon ki prop a zot mem, pe pwint ledwa lor bann polisie ki mo bizin dir ki pe fer zot travay tre onorableman. Pli regretab ankor, zot pe insit lapopilasion pou pa krwar dan travay nob ki lapolis pe fer. Apre ki li finn rapel ki post komiser de polis li enn post konstitisionel, Anil Kumar Dip dir ki li fer so travay an tout indepandans e dan sertin ka an konsiltasion avek Premie Minis ki osi responsab sekirite interyer. Tou rasanbleman piblik, li dir, bizin gagn lotorizasion lapolis. Nou kone tou dimoun ena bann drwa konstitisionel. Sa bann drwa la, li garanti par Lakonstitision. Drwa liberte d'expresion, mouvman, rasanbleman, revandikasion, asosiasion, ant ot. Lapolis, nou gete ki sa bann drwa la, li respekte. Nou la pou get sa osi. Me ki nou pe trouve zordi zour, nek pe fer apel, desann lor lari, vinn manifeste. Ou gagn drwa manifeste. Ena enn kad legal, ou fer ou aplikasion. Me pa bliye kifer nou fer sa. Ena enn prosedir pou swiv. Premierman, pou gete kan ou pe fer enn manifestasion, ki itinerer ou pou servi. Nou gete osi ki sekirite nou pou bizin done pou bann dimoun ki pe partisip dan sa manifestasion la. Nou osi gete ki lezot izaze de larout, bann la osi, zot kapav sirkile libreman. Pli inportan ankor, si ena enn emergency, enn dimoun inn malad, enn anbilans bizin amenn li, oubien enn dife inn pran, ponpie bizin pase. Se bann konsiderasion ki nou gete. Nou pa la pou dir ou ki ou pa gagn drwa exers ou bann drwa fondamantal. Me ou fer li dapre le kondision e nou la pou donn ou tou koudme, tou soutien ki bizin. Mo pe fer enn apel a bann dimoun ki zot pa kapav vinn insit dimoun pou manifeste, desann dan lari. E mo pe dir, dimoun ki pe fer sa la, li pran so responsabilite. Si ena derapaz, li pran so responsabilite, me nou, mo pe asir lapopilasion ki seki pa respekte lalwa, li bizin pare pou pey le konsekans. Ti osi abord bann persepsion anver lapolis. Fode nou ena konfians dan sa lapolis la. Ena bann lanket pe fer. Se bann lanket ki nou fer dapre bann paramet legal. Parfwa, nou bizin prezerv lintegrite bann lanket, bann temwin, bann DNA, e li pran letan. Sa pa ve dir kan enn lanket pe pran letan, be, lapolis pa pe azir. E bann dimoun ki santi zot drwa finn leze, be, ena bann institision kot nou kapav fer apel. Anil Kumar Dip finn koz lor rol ek responsabilite lapolis ek finn felisit bann zom ek bann fam an iniform. Li finn exprim zot so soutien ek solidarite avan ki li lans enn lapel a lapopilasion. Mwa, kom komiser de polis, sel lapel mo pe fer a lapopilasion. Ena konfians dan ou lapolis, parski nou bizin ou pou travay ansam. Nou bizin ou pou ki ena sekirite, lape, stabilite dan pei. Anou met latet ansam, nou fer nou travay. A bann lezot dimoun ki pe veikil bann rimer, mo pou dir zot, ena drwa d'expresion, wi, liberte d'expresion, me ena enn tipe reteni dan zot propo. Li pa ler pou vinn sap moral bann ofisie. Okontrer, bizin ankouraz zot par sa travay ki zot fer, osi stresan e dan bann kondision difisil. A note ki a se zour, anviron 18 000 polisie deplwaye atraver pei. Nou koz ledikasion avek Moris, ki ena bann diplom ki rekoni internasionalman dan domenn ICT, lotelri, tourism, lasante, drwa ou management, dan bann liniversite ou bann etablisman prive internasional. Stratezi morisienn pou pozisionn li kouma enn sant d'expertiz ki kapav export so bann konpetans ekonomikman e politikman, ena donk tou so sans. Liniversite Panthéon-Assas finn remet bann diplom de drwa a enn katriem group etidian pou kuve 2022. Avek so sistem edikatif performan, so bilinguism, so reglemantasion akademik rigourez ek so miltikiltiralite, Moris finn afirm li kouma enn referans afrikenn an matier dansegnman siperyer, o pwin li finn fer li vinn enn pilie mazer de so krwasans ekonomik. Lobzektif Moris, se de pourswiv dan sa stratezi pou atir bann etablisman edikatif de renon kot pe donn limem mwayin de so bann lanbision. Ek liniversite Panthéon-Assas res enn fleron dan lamatier. Li finn spesializ li an drwa ek li finn rekonpans so bann etidian LLB ek LLM, setadir ki lil pe atir ankor plis. Il a été décidé donc de venir à Maurice. Alors Maurice, c'est pas simplement effectivement le côté paradisiaque, c'est ça évidemment, mais notre objectif était aussi de démontrer qu'on pouvait faire des études supérieures à Maurice sans pour autant aller dans un pays étranger. Et depuis maintenant 7 ans, notre université cherche donc à consolider et à développer ses formations. Plis ki 1000 program formasion pe propoze lor bann nonbre kanpis ki oper bann gran institision internasional dansegnman siperyer. Kou ek lakse, se bann atou. C'est vraiment un cours international. Ne pas avoir à se déplacer, définitivement, c'est un avantage. Et surtout, au niveau financier, bah, ça reste dans du raisonnable. Avec toute l'infrastructure derrière, c'est presque comme si, je dirais, qu'on faisait le cours à l'international. Bann seki finn resevwar zot diplom napa finn mank pou remersie zot pros. J'attribue principalement ma réussite à mes parents, qui m'ont beaucoup soutenu durant ce parcours académique. Personnellement, j'aimerais continuer dans le domaine juridique et pourquoi pas, par la suite, revenir à l'île Maurice, exercer dans différents secteurs. Moris kont zordi plis ki enn swasantenn etablisman dansegnman siperyer, frekante par bann etidian de plis de 70 nasionalite. Bann eleman ki finn fer sikse enn tel hub edikatif, zot reini, swa bann infrastriktir modern ek dinamik. Laswit sa zournal la, se apre sa poz la. Avan, mo ti tase bloke dan anbouteyaz, strese toule gramatin kan mo bizin pran volan. Avek Metro, mo pa perdi letan. Ek sirtou, mo kapav chek mo bann mail san stres. Mo ariv aler dan mo travay, mo latet trankil ek mo lazourne koumans bien. Time is money, kouma nou dir. Akoz samem mo kontan pran Metro. Metro Express. Plus de temps pour vous, plus de me time. Metro Express, it's for me. Bann nouvel deor, Organizasion Mondial Lasante pe reini so komite exper lor variol di sinz zordi pou determine si ogmantasion aktiel bann ka se enn irzans de sante piblik nivo internasional. Finn ariv plis ki 14 500 ka dan 70 pei avek cinq dese dan Lafrik. Les nou get aster la bann nouvel letan dan Moris. Sitiasion zeneral, ase for antisiklonn dan sidest Maskaregn pe mintenir enn letan divan ek fre lor nou rezion e bann niaz pe kontign inflians letan lokal. Bann previzion pou ena bann niaz zordi tanto ek demin gramatin avek bann avers pasazer prinsipalman dan lest, lesid ek lor plato santral. Tanperatir minimal pou varie ant 13 e 15 degre lor plato santral e ant 17 e 19 degre lor lakot. Mi kouver pandan lazourne demin avek bann niaz lor plato santral e bann avers. Tanperatir maksimal pou varie ant 18 ek 21 degre lor plato santral e ant 23 e 25 degre lor litoral. Divan pou soufle depi lest sidest a 30 kilomet er avek bann rafal a 60 kilomet er dan bann landrwa expoze. Lamer pou move andeor resif avek bann vag a 3 met 50 oter, bann sorti an otmer e dan bann lagon lesid ek lest dekonseye. Lamare pou ot demin a 11 er 4 ek 20 er 39, li pou ba demin a 3 er 41 ek 15 er 47. Demin soley pou leve a 6 er 43 e li pou al kouche a 17 er 49. E vwala, nou zournal fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware lor bann chaîne MBC.